Allah memiliki pujian kanya. Tapi maksud orang yang mengucapkan itu ingin memuji Allah. Khalifah menyanyian hak anak bagi orang Syekh lun jangan Pak kasih calon cut dekat, padahal ayat yang umum yaitu fasda' bima tu'mar. Al hasadu yakulul hasanah kama takulun narul khatabah. Dengki nyai pajuh bina kebaikan. Dalam alam yang hendak sunyi Allah, berarti wati hendak li alam. Karena sunyi Allah, sebab Allah diliputi alam. Ahmadu ya habibi, ya habibi, assalamu alaika, assalamu alaika. Orang-orang dungu, orang-orang bodoh, bagaimana kita menghormatinya? Yusuf bin Yakub sidro hamba cit karena agaknya didengki li adun ke hingga diblo oleh sidro pembesar Mesir, ditawan di Sinan, bekerja dalam istana Nabi Yusuf. Nikul Allah wa huwa la yatrukil ibadah. Nabi Yusuf tidak pernah meninggalkan ibadah. Syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ma'asyiral muslimin, sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah, di awal langkah yang pertama sama-sama kita memanjatkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pula salam salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga beliau dan para sahabat beliau, kepada alim ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Hormat dan ta'zim kita nyoban Bandung kepada guru kita bersama khatib masjid, imam besar masjid, kepada guru-guru kamu dan kepada seluruh jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Izinkan sejenak wate untuk khatib dalam kesempatan yang singkatnya mengajak getanya Bandung untuk mengenal dan tasimak sabuh ayat Allah Subhanahu wa taala dan beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah belancar bila Allah dan berjid kemanfaat ke getanya Bandung. Allah Subhanahu wa taala nanekun dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman kepada Allah, bertakwalah kamu kepada Allah, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, dan hendaklah dipikirkan oleh setiap jiwa ma qaddamat lighad, apa yang telah dia sediakan untuk hari besok. Wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, innallaha khabirum bima ta'malun, sungguh Allah mengetahui apa yang kita kerjakan. Yang menjadi sebuah teguran kepada getanya selaku hamba Allah untuk selalu getanya hudib sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Tak kerjakan dalam kehidupan dalam dunianya sesuai dengan apa tujuan kita yang kehendak oleh Allah taala. Kepa kita yang kepudip oleh Allah Subhanahu wa taala dalam dunianya semata-mata liya'budun kepada Allah, untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alinyan beta fikir le kita yang sama-sama oleh setiap kita yang individu apa yang kali kita sediakan, yang kita persediakan, yang kali kita usahakan untuk terhadapi
uro kiamat, hari esok, yaitu hari yang bukan hari dunia, hari pembalasan. Dalam ayat lain Allah nak pegang wattaqu yauman turja'u fihi ila Allah. Beya dia lagi tanya, takut olehmu akan satu hari di mana bauronyan kita yang madum akan gepua kepada Allah Subhanahu wa taala. Guna dan tujuan untuk mempertanggungjawabkan apapun yang kena kerjakan dalam dunianya. Menyagat tabubut gad nebalah li Allah, menyahanagat tabubut hanagat nebalah li Allah Subhanahu wa taala. Maka pajan inan wade dalam dunia ke getanya harus tersediakan bekal apa yang kita butuhkan untuk urau kiamat. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipegang, sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa tansawna khamsan. Akan terus bak saboh masa kepada umat lun di mana umat lun akan mencintai 5 perkara wa tansawna khamsan, dan mereka akan lupa terhadap 5 perkara yang lain. Yang pertama, yuhibbunad dunya wa tansawnal akhirah. Pertama akan terus batau masa, mudah-mudahan kadang masanya mereka cinta terhadap dunia, wa tansawnal akhirah, dan mereka lupa untuk kehidupan di akhirat. Setiap hari kita hidup namun tidak pernah kita beramal, memperbaiki amal untuk hadapi urang mati, urang akhirat. Sibuk dengan kehidupan dunia, lalau katanya. Bahkan urang-urang Jumaat pun lalau katanya. Nah, saudara-saudara katanya, murah Jumaat hang depan masjid. Nyampakan karena hubbud dunia, lalai dengan kehidupan dunianya, seakan-akan dunianya sabi-sabi akan ditempati legapnya. Padahal dunianya cuma sementara. Dalam ayat lain Allah ni pegah Rasulullah, wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihil nabatul ard fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Ya Muhammad, tak pegah ba umat kata, ya Muhammad, kehidupan dunianya siat bagaikan yang red dari langit, diserap di bumi, kemudian dihisap di bakai hingga bakai subur. Oleh subur bakai yang akan gersang. Wateka gersang dipupul di angin deruh, menanlah umpama kehidupan kita dalam dunianya. Kan tabe-tabe kita akan hidup dalam dunianya. Relatif hidup kita paling-paling 60 tahun, 60 tahun. Oleh baknya tidak yang panjang umur bila Allah Subhanahu wa taala, namun dengan sebatas panjang umur, namun kenikmatan dalam dunianya hana dapat gerasakan le. Maka segala getanya dah hadapi urang akhirat, harus tak fikir lagi tanya apa yang kali len amalkan untuk akhirat. Apa ke amalannya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Pehana. Nyan harus kita fikir sama-sama untuk diri kita masing-masing. Karena sehingga hala de. Oh, kita yang tibuk dah mesti urang kaya. Sehingga Allah Taala akan menghujah dengan urang kaya. Lagi kulli Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yahtaju ala arba'ati anfusin ala arba'ati ajnasin minan nas. Allah akan tuntut hujah dengan pedra manusia di atas pedbah jenis daripada manusia. Pertama, alal aghniya bi Sulaiman ibni Daud. Sehingga Allah Taala akan tanya yang urang yang kaya tengah. Ta'ala Allah nak ke mana? Lima taraktumul ibadah. Kejut hai urang kaya kata tak tua tak ibadat, hana tak ibadat hidup dalam dunianya. Padahal kehidupan ada mudah, namun dengan kemudahannya hana pernah ke ibadat tua ke, baik ibadat dengan harta ataupun dengan jiwa. Seandai kata orang kaya nekun, dia orang kaya apa nekun? Nahnu masyghuluna bil amwali wal mamlakati. Ya Allah, kiban kamu ibadat, ya Allah, kamu sibuk le harta ya Allah dalam dunianya, le yang kamu miliki ya Allah dalam dunianya, hingga tua kamu ya Allah ibadat kerana nekul ya Allah netimpa abdi Sulaiman bin Daud, dumna kekayaan, dumna kekuasaan kopnya. Ditanya tole draw harta dengan Nabi Daud,
Nabi Sulaiman. Soal harta yang dia miliki dengan Nabi Sulaiman, maka orangnya malik dari orangnya oleh seandai kata singgah terhadap Allah Subhanahu wa taala menan getimplak katanya malik. Allah yang sangat agung, yang tak pandang mentang ya dia tengok medum nada ibadat mentang merasa kurang pelam nada ibadat tak pakai mandum fasilitas Allah Subhanahu wa taala dalam dunianya untuk tak bermaksiat kepada Allah, lupa untuk berubudiyah kepada Allah. Sanggupkah kitanya watai kita yang menan, watai ketimplak menan? Maka dalam dunia kan nilai merasa seandai kata menan yang oleh Allah Subhanahu wa taala, seandai kata menan sehingga timplak oleh Allah Subhanahu wa taala, merasa malai, maka bangkit kitanya untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'alal abidi bi Yusuf, Allah akan ditanya mbak orang yang hamba saya dalam dunianya, walaupun di sini jamunya hanalik hamba saya karena dihapuskan menurut piagam PBB. Ditanya mbak hamba, pakai awak dah 5 taraktumul ibadah, kejut hana merupa ibadah dalam dunianya. Seandai kata hamba saya yang dikun, ya Allah, kamu sido hamba ya Allah, hamba merupa ibadat ya Allah, sibuk untuk berkhidmah kepada Tuhan kamu ya Allah. Dikun ya Allah, abdi Yusuf bin Yaqub, sidro hamba cik, karena gopnya didengkili adun ke hingga dibela oleh sidro pembesar Mesir, ditawan di Sinan, bekerja dalam istana Nabi Yusuf. Nikul Allah, wa huwa la yatrukil ibadah. Nabi Yusuf tidak pernah meninggalkan ibadah. Sehingga dia ada orang-orang yang sakit, ditanya oleh Allah Ta'ala 5 taraktumu ibadah. Hai orang-orang yang sakit kejit idrati dalam dunianya 2 ke ibadah. Seandai kata orang yang suud, ya Allah, kamu hak beban ya Allah, sakit tak tubuh kamu ya Allah hingga hamba rumpa ibadat ya Allah, Allah akan menghujah membandingkan dengan Nabiullah Ayyub alaihissalam. Dipegang oleh Allah sobrat sakit dra ke dengan Nabi Ayyub. Kiban tak doa dalam sejarah kiban sakit Nabi Ayyub. Namun oleh Allah wa huwa lam yatrukil ibadah. Nabi Ayyub tidak pernah meninggalkan ibadah. Yang terakhir ditanya mbak orang-orang yang tinggal ibadat gara-gara fakir gopnyan, gara-gara sibuk cari harta untuk genafkahi diri gopnyan, diri keluarga gopnyan, hingga tua ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah Allah nekun 5 taraktumul ibadah. Bahkan hai orang-orang yang fakir kata dalam dunianya 2 tak ibadat. Seandai kata orang yang nusuk, ya Allah, kamu susah ya Allah mengumpulkan harta mencari nafkah untuk rumah kamu ya Allah, untuk diri kamu ya Allah, hingga 2 ibadat ya Allah, tengah cak orang lamblang ya Allah, tengah malam lamblang ya Allah meminta nafkah ya Allah. Nikul ya Allah Subhanahu wa taala. Abdi Isa bin Maryam afkaru man fil ard, segatin-gatin sefakir-fakir manusia dalam dunianya yang kena Isa alaihissalam. Wa wala malun wala baitun wala zaujatun. Nabi Isa hana rumah ke, hana rumah, hana harta, nyandum gasin Nabi Isa. Wa huwa lam yatrukil ibadah. Padahal Nabi Isa alaihissalam tidak pernah meninggalkan ibadah. Maka tidak ada alasan satu pun untuk kita meninggalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala berdasarkan fasilitas gebili Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'ala Allah taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'buduni. Hana lupegat jin dan manusia cuma hikmah ji untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fasilitas gebili Allah taala ni sembahyang gepegat kekuatan untuk dan sembahyang dia getanya. Karena orang yang pungo hana gi sembahyang li Allah Subhanahu wa taala. Selama matang nak akal dalam jiwa kita yang sabe-sabe kita yang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hana sabuh alasan kita yang untuk tak tinggalkan ibadah berupa sembahyang. Oh punya jakut, ba urang gasih jana gi jakut. Wijak wajib ba urang hana sanggup hana wijak li Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak pernah menzalimi. Pecit yang sanggup kitanya yang kenyan yang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah. Yang kedua, yuhibbunal hayata wa yang saunal mauta. Kitanya cinta ke hudip, dak je hudip sampai dalam dunianya.
walaupun dah depa kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Namun kita lupa, pakai lupa karena angan-angan dalam kehidupan dunianya akan membawaki kepada qaswatul qulub, kelasnya hati kita. Gerah hati kita, gersang hati kita, belum kita tidak pernah tersirami dengan ilmu agama. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpegang, innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kahayyil ardal mayyiti kahayyil ardal mayyiti bima'il matar. Allah Subhanahu wa taala nebuhudep hati yang mati dengan nurul hikmah, penurul hikmah dengan ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Saban lagi nebuhudep bumo yang matinya dengan air hujan. Waktu itu hujan tumbuhan subur. Menanci hati katanya yang gersang, yang tidak pernah terfikirkan untuk kehidupan akhirat, akan bersinar bila katanya tasirami dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Pada ilmu yang bermanfaatnya akan terrempak lewat majlis taklim ataupun pengajian-pengajian yang lain. Mamanya sabe-sabe kita taduk sabe gerara tu, sabe-sabe juhala yang hana ilmu pengetahuan atau duk pegah tentang kehidupan dunia. Pastilah nafsu katanya akan ingin dunia hingga ada dua tu bahawa dilikat dunianya na uro yang di mana uronya katanya akan dipertanggungjawabkan apapun yang kita kerjakan. Masyarul muslimin, sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita berfikir apa yang akan dapat kita pertanggungjawabkan sehingga uro kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hana alasan dia katanya bandum-bandum kali gebi suri teladan dari sejarah-sejarah urang awai. Kan bak katanya hana geyu berfoya-foya selama dalam kehidupan dunianya. Maka dalam kesempatan yang singkatnya, khatib mengajak khatib sendiri dan seluruh jamaah Jumaat yang dirahmati Allah untuk selalu bertawakal, selalu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Carilah bekal, sebaik-baik bekalmu adalah takwa. Tazawwad minat taqwa fa innaka la tadri idza janna lailuha ta'ishu ilal fajri. Carilah bekal dengan takwa karena kamu tidak pernah akan mengetahui apabila malam apakah engkau akan hidup di esok hari. Maka selama ada kesempatan Nabi Allah Subhanahu wa taala kepada katanya, selalu dan selalulah katanya mencari bekal untuk terhadapi uro di mana uronya tidak ada pertolongan, di mana uronya tiada manfaat malun wala banun. Anak katanya hanya itu dong dia katanya tinggal uro kiamat. Harta katanya seandai kata tak sia-siakan dalam dunianya pun tidak dapat menolong katanya. Masyarul muslimin, sidang salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita hidup di akhir-akhir zaman di mana terhadap kepedulian kita terhadap akhirat semakin kurang, maka kita harus berhati-hati dalam melangkah dalam kehidupan di dunia ini pada akhir-akhir masa ini. Masyarul muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hanya Allah ke yang dapat khatib sampaikan. Lebih dan kurang khatib mohon laki maaf. Semoga menjadi renungan dan arahan kepada jiwa khatib sendiri dan seyogyanya menjadi untuk kita semua. Ini kita utama dalam rukun dua khutbah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
يصفون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا ذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون.